Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Selama lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Nyadi lemai tu sebedau bala kita tinduk ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera minggat ba tusun ke 94 au. Malam nya mega sida tuai rumah dunggat serumah nangka iya pengerami laban gaga ke pemujur nyanggai ngalah ke bansa ribai ba pulau lebuh tasik din. Nitih ke utai ke ditusi ke nyanggai ngagai sida ke serumah. Nadai siku bansa ribai idup. Aning agi mensia, pulau nya pen anchur. Sapa iya ke agi idup enti pulau nya anchur? Ni enda abis lengis orang dia parai nadai betedai. Agi ga ati sida iya tak nangka iya pengaga meda nyanggai pulai ukai pala munsuh aja iya ke dibai nyau ngemai sebuah kapal. Nadai enda ngemesai nya. Nadai sida iya kala meda orang pulai ngayau ngemai tauka naban ke kapal. Baru iya meh nya. Pia mega pala munsuh ngemulih nya kira ke bulih meh nya. Enti pala munsuh dibai maging sebuah kapal nya pen bisi. Ukai nya mimit orang ba pulau nya. Kenu ku ensera nangka iya pemendar sida dunggat serumah berami dia. Ai tuak ibuh ditanya sigi enda kala pungkang semampai begaga ke ai tuak orang indu ba menua nya. Utai dempa aja meh kurang laban nadai upa. Baka salai jelu salai ikan nya bisi. Semalam malam nya meh sida iya ngirup ai tuak makai utai. Nyau betelingai bala sida. Baka ikan iya ke udah mabuk tubai. Nyau betegiu baka pun kayu dipuput ke biau balai. Nyau beterauh munyi bala nyumbuh ngusek puchuk ensurai. Nyau beterangau munyi bala empeliau dalam kampung tuai. Bala sida iya ke enda entu berapa sepuh dulu agi telentang. Iya ke tuai sepuh sigi. Nadai nemu enggai tak ngasek jamih amat sali amat enda nemu agi baka ke agi bujing suba meh perangai taja pia ukai perangai ke jai pia iya perangai jenaka iya perangai nya ke enda ulih dibuai iya. Ooh. Uji bibat betis kitai pau. Igat unggal pia ko Sali bejaku ngemai bala sida iya ke bedau mabuk dia bibat betis. Pau iya meh bai iya nyanggai enggau bala sida bukai dia meh bai Sali bibat betis. Eh. Aku nenggau kita ah. Pia ku Tindin enti ke ka rebah aku tu. Kita aja meh pia ko tudah tuai ooh iga nyadai ipau ngai nguji ke betis igat iya ke pulai ari menua ribai nya deh pia pia ko Sali bejaku enggau ipau iya Tindin ngemai ipau iya nya nguji bibat betis enggau nyanggai. Nyanggai semina tuchum aja. Eh, enggai. Udah tuai tu. Dini ulih ngalihka betis igat nya. Anang mayuh penumbuh dek pau. Enti betis dek nya patah, nadai kena dek bibat betis enggau sesanu, pia ko Tindin beduan Sali. Ingat kita sapa bini Sali? Eh. Bedau temu meh. Kitai tu bela makai asi pia ku Sali. Anang pau peda deh pemesai pala bala ribai iya ke ulih igat nya. Dipelaba ka aku jauh besai ari tua orang ke dilaban igat nya pia ku Tindin nyaut Sali. Meda Tindin madah kediri enggai. Enda ga Sali majak ngansek tudah tuai. Tang Sali iya ke ngemai sida iya bibat tauka bepaut betis nya. Enda bula sigi amat. Tang taja pia Sali ke ngemai bibat betis. Ukai ka ngiga sapa alih sapa menang semina kena bebuti betundi enggau pangan diri aja. Ukai nya agi bisi orang dia ka berapa iku aja sida iya ke bedau tinduk dia. Orang bukai udah tinduk memaging ni nya mabuk agi sapa ke meda. Tindin pen udah meh ninduk ke diri udah bekuruh tisi dinding dia. Nya kenu ko ensera sebedau Sali ngemai nyanggai bibat betis. Orang bukai dulu diasuh iya ngelaban nyanggai. Laban ke nyau bela lemi tulang memagang nadai ulih ngalahka nyanggai sida iya. Ukai sida iya berantu baka nyanggai medan taja pen tegau agi alih meh laban Sali. Nyau datai ba gintir Sali. Pa diri ko ensera pemendau seduai bepupuh ba ruai dia. Tikai ambi tekinsit. Beteritik peluh seduai iya. Nyau ke lama iya peda alih nyanggai. Tang nya betis kiba betis kanan alih ga sali reti iya seri meh. Nya enda berasai dinga manuk pen alu engkukuk madah ke hari ka tawas. Pagi nya, baka selama, bala mensia ngereja pengawa ke tanah, ngabas umai, ngabas tempalai, meda kebun, meda damun, ngelawa rimba, ngelawa temuda, ngabas buah, ngabas tanah. Pia mega bala nembiak tumu pagi udah. Bekejelangkit atas kapal. Ni ke terejun ari atas perabung kapal nya ke ai. Beterauh indai sida ngerara enda ngasuh niki. Munyi ke ukai sida iya meh dirara orang. Nyanggai pagi nya bedau ka mindah ke tanah iya. Agi ngetat ke pala ke agi sebingau bai ngirup ai tuak da malam. Udah ke makai pagi nya. Umbas iya ga pengelama iya ngali kediri. Angkat iya ngambi kapek lalu ngerepik kayu api ba baruh rumah. Lumpung kayu iya ke ditugung ke apai nyanggai. Ba baruh rumah sida ngelama tu meh nya. Iya ke ka direpik iya nya. Bisi ke 30 lumpung kayu ditugung ke apai dia. Memesai pala bebesai gi meh nya dia. Apai nya enggai. Ti iya ngerepik kayu api enda kala mayuh repik iya selumpung dua udah ka abis kayu api atas para din. Ngerepik baru ga iya. Ngemai, semampai ngemai mia kayu ari kampung din. Tang meh enda direpik iya abis laban ke nadai entu awak agi ga laun lebuh ke datai ba rumah nyau bebagi awak pia ke bedekani ke jelu tupi besaup bebela ke lauk iya ke. Ulih dibela ari nya tadi. Enda entu ulih ditembu ke kayu ke ka direpik nya. Meda lumpung kayu mayuh amat betugung ba baruh rumah sida dia. Nyanggai alu ngerepik kayu nya manah aku ngerepik kayu nya. Ni nemu. Mindih jauh baru kini pegila lusa. Nadai orang ngerepik kayu nya. Pia ko nyanggai. Cepat amat runding iya kia. Udah nyanggai lalu berengkah ngerepik kayu nya. Dinga. Ninga munyi orang ngerepik kayu baruh rumah pagi nya. Dia. Aki jangka malu nurun ke tanah. Sekali iya nilik ke baruh rumah. Peda iya tak nyanggai apo dei nya tadai pia uchu. Anggai pia ko aki jangkam patut nadai ba bilik nama enda mindah ke kampung dei tadi pia uchu pia ko aki jangkam mulut iya bejaku kaki iya nyingkang ngelawa nyanggai ba baruh rumah. Au aki aku eh enda aki ko jaku ka ke kampung meh aku. Ninga aku madah ke pala aku agi sebingau. Dia apai enggau indai bedau ngasuh aku mindah jauh pia ko nyanggai nyaut aki jangkam. Tau aki ditu dei duduk aki atas lumpung kayu tu ko nyanggai. Nya aki dalam kendi nya utai nya aki pia ko nyanggai madah ngagai aki jangkam dalam kendi duduk ke iya dalam timpa ba tanah nya ai tuak eh aki enggai aku uchu ngetu dulu. Pia ko aki jangkam seraya iya negu tudung kendi ai tuak. Eh ni tau enggai ah puni ai pulut nya pia ko nyanggai udah nya nyanggai nampung baru ngerepik kayu. Aki jangkam dia meh ngemata ke nyanggai ngerepik kayu seraya ke berandau enggau nyanggai. Dei enda mindah ke kampung ake pia ko nyanggai nanya ake jangkam. Baru datai meh aku tu uchu ngabas bubu keli aku pagi tadi pia ko saut ake jangkam bisi bulih utai ake. Pama ga uchu bisi ke bepuluh iko. Nya meh aku ke ngiga dei ke bilik kita aku tadi. Adik deh madah ba baruh rumah nya aku alu kitu. Iya nama deh ngiga aku dah ake. Ka ngemai dei betunu ke ikan keli nya. Pia. Mayuh meh ikan nya dalam udat ulih ngelama tau pen agi mayuh pia ku aki jangkam. Ooh pia iya aki. Lubah meh aki. Enti aku udah tembu ngerepik kayu tu legi kin ko Nyanggai. Nya meh uchau aku ninggau ke dei dulu uchau anggai ka mela ikan nya dulu. Au aki ko timbau nyanggai udah nya aki jangka malu angkat kenu ko ensera. Bedau tembu aki jangka mela ikan nya peda udah datai nyanggai. Baka ke enda arap ke benyampat nyanggai nya aki jangkam. Lebuh iya angkat tadi agi bebelas lumpung kayu iya ke bedau reregeh. Amat antu mensia tu, ko aki jangkam bejaku dalam ati iya din. Tengah hari nya nyanggai enggau madi indu iya ke benama Chemenggi. Makai ba bilik sida aki jangkam dia enda dempa meh asi seduai madai. Iya ke ba bilik sida iya ke dipanduk madai indu nyanggai pagi nya. Datai apai enggau indai seduai lemai nya kerebak ke periuk asi. Meda asi nadai bekau empa. Beh nama enda makai seduai pia enggau dong pia ko indai seduai iya. Dini nya bisi enda makai indai makai iya. Meda asi tu nadai bekau dempa deh pia ko tibau indai seduai iya. Eeh bai aki jangkam makai ba bilik sida din kami duai aka tadi pia ko Chemanggi nyaut indai iya. Enda debai seduai kin ga asi tu tadi da endu ka bai aku menya tadi indai. Nibuh ko aki jangka mayuh asi ku iya pia ko Chemanggi nimbau indai iya baru. Nyanggai enggau apai iya ba tanih din. Enda nemu meh nama pengawa sida iya ba tengah laman din. Engka nyabung manuk kini. Mayuh sida iya ba tengah laman din. Lengka ke meh ba senentang nya. Seminggu udah nya, Nyanggai lalu ngingatka utai iya ke dipadahka Dara Nante munsuh ikan tapah ngagai iya lebuh seduai iya Dara Nante berandau ba tebing tasik din dua minggu lebih ti udah. Nama kini utai iya ke dipadahka Dara Nante munsuh ikan tapah nya lebuh nya? Nyadi utai ke dipadah ke dara nante bunsu ikan tapah nya ba tebing tasik din ngagai nyanggai sebedau tu iya nya kurang lebih munyi tu dara nante bejaku enggau nyanggai ti iya ka meda dara nante nyadi mensia belama iya. Baka sida nya nyanggai tau ngiga indu ke benama Endu Bungai Wangi Teritik Ai Embun Pagi ba menua Lebai Bukit Kemunting pia ku jaku Dara Nante maya nya. Taja pen pia ukai reti Dara Nante. Ngansek Nyanggai, iya semina madah ngagai Nyanggai ti ka meda iya nyadi mensia baka sida iya. Giga meh anak dara Raja Berani iya ke benama Endu Bungai Wangi Teritik Ai Embun Pagi nya. Ko dara Nante, jaku nya meh. Iya ke tama dalam. Runding nyanggai nya diatu. Pemuas nyanggai ke berunding matai ke kesap merening ke atas. Dia deh udah nya nyanggai lalu bejaku. Engka nya udah bulih runding meh nya kini. Kenu ko orang. Anak dara ti iya diumbung apai indai indu nya meh iya ti pemadu bajik ba rumah panjai nya. Enti aku tetemu ke indu nya asai aku nya meh indu diungkupka Petara ngagai aku. Pia ku Nyanggai udah datai dia runding nya. Menua tu dipelaba ka aku umbas iya meh penyauh sigi enda ulih dilawa ke sebulan dua. Ini dara nanti bunsu ikan tapeh madeh bisi tiga bengkah bukit ba menua tu bisi bukit tang nadai meda rumah panjai kulu kia. Amat bisi rumah panjai atas bukit. Tang temu ga nya dia. Agi siti sungai. Bukit iya ke endur belaban enggau munsuh suba. Ba atas bukit nya nadai ga dia rumah panjai. Eh giga aja meh tu. Lebu udah. Nyadi bujang berani enda tetapi ke penguji. Pia ku Nyanggai ngerintas ke runding iya. Enti diatu enda mindah enda bejalai maya ni agi aku tu ke bejalai seraya ke meda menua orang. Pia ku jaku Nyanggai bejaku kediri berandau nengali. Ngeransingka pemerani diri empu. Aa nama agi deh. Giga nyanggai meh menua lebai Bukit Kemunting nya. Kebuah iya ngiga menua nya ka ngiga indu ke benama Endu Bungai Wangi Teritik Ai Embun Pagi. Laban indu nya chukup besai guna, kebuah nyanggai ba abis ati ka ngiga indu nya. Enda meh kitai nemu iya ke diatu endu bungai wangi nya ka dikena nyanggai mulai ke pengidup dara nanti nyadi mensia belama iya. Tiga hari udah nya, benung sida nyanggai sebilik betunga makai pagi nya. Dia nyanggai lalu bejaku enggau sida sebilik madahka diri ka mindah jauh. Ninga nyanggai madahka diri ka bejalai jauh lalu nanya apai iya. Ka kini ke deh igat? Pia ku apai iya. Uhh. Bejalai mah aku tu apai. Ka meda menua orang pia ku saut nyanggai. Bejalai anih. Anih enda bejimat ingat ke ajar jaku sepekat. Tinduk bepanggal ke pengingat ti lebuh bejalai anih enda betungkat ke adat. Kami tu sigi enda nagang dei bejalai agi ga dei. Bedau bisi tawing engka nya dipelaba ka aku di ka mindah jauh. Pia ko apai Nyanggai nyaut sereta lalu nangkan Nyanggai ngambi ke bejimat lebuh maya ba menua orang. Aku ke mindah tu anang irau ka aku kita apai. Besampi aja meh ngambi aku nadai nama-nama, nadai utai ngachau, nadai utai ngerau semampai gerai sepemanjai aku tu ke bejalai. Pia ko Nyanggai nyaut apai iya. Udah nya tadi ngetu dia meh randau Nyanggai seduai apai iya. Malam nya, lebuh maya orang. Udah tinduk maging. Nyanggai alu kai. Datai nyanggai ba penai iya alu ngkechit ngagai luan kapal. Udah nya iya alu ngangau ke ini iya dara nante bunsu ikan tapeh. Umbas iya pengelawa peda ai dia alu ensambul. Peda udah nya dara nante alu mansut kediri. Ba mua ai tisi jelatung. Beh Joe, nama utai? Ko ini iya dara nante nanya nyanggai. Emm nya meh tu ini. Bisi meh ini, ko nyanggai. Lusa ti nadai utai nanggul, nadai utai nekul. Engka mupuk aku ini ngiga menua. Iya ke dipadah ke dei lebuh maya tua ke agi ba tebing tasik suba. Kati ke nama menua nya Bukit Kemunting. Pia ko Nyanggai nya tuju Nyanggai nurun ke ai tengah malam buta. Ninga Nyanggai madah kediri mupuk lusa ngiga menua. Iya ke dipadah ke nyanggai nya tadi. Dia lalu ngaga diri empu tekenyit dara nante. Haa. Ka kini deh Uchau. Nama tuju deh ngiga menua nya pia ko dara nante ngaga diri enda nemu. Iga ga deh enda ingat deh ini. Aku. Ka meda dek nyadi mensia belama iya, nya meh tuju aku ngiga menua nya pia ko Nyanggai. Au pia iya uchu. Amat neh uchu pia ko Dara Nante agi ngaga diri empu enda ingat. Udah nya baru iya tuchum. Au uchu. Baka aku ke ngasuh ukai ngansek enti dei ka ngiga menua nya. Nya penyamai dei empu uchu. Umbas iya penyauh menua iya ke ditapat ke dei nya uchu. Aku tu nama kebuah enda nemu dini endur menua nya. Tang aku mungkang ngelak kedai siku aja ngiga iya. Seraya kedai meda menua orang. Semina aku nangkan dei enggau jaku anang enda bejimat pia ko dara nante bejaku enggau nyanggai. Au nya meh ini. Enda ngawa dei bisi udah madah menua nya bisi tiga bengkah bukit. Ila meh aku ngiga kediri pia ko Nyanggai. Au Ujau. Mupuk meh dei Ujau. Kira pia meh iya ini ko saut Nyanggai. Kati ini kapau tu kena aku ko Nyanggai. Eh enda ibuh. Bedarat aja kapa ngena kapal nya pia ko Dara Nante. Tau meh ini. Au uchu. Kira ke mupuk aku ngarap ke pejalai dei mujur ko Dara Nante. Udah iya tembu bejaku. Iya lalu nyelam. Nya nangka tu dulu ini ngelengka ke ensera minggat tu uchu au. Enggai ke nyau betugung mayuh ensera tu enda ditusi ke ini. Enti ini lepa ini datai merindang kita baru enggau tampung ensera minggat tu uchu au ka mupuk dulu ini. Bye bye uchu selamat malam.